Бөтәгеҙ дә һиҙеп тораһығыҙҙыр, бөгөнгө хөтбә нимә тураһында барасағын. Эйе, һеҙ ялҡып бөтһәгеҙ ҙә, мин бының тураһында йыл һайын һөйләп торасаҡмын, иншалла. Сөнки үҙ халҡының, тыуғандары һәм яҡындарының муйынынан гонаһҡа батыуын күреп тә, ситтән көлөп ҡарап тороу ул бөтөнләй мосолманға хас сифат түгел. Беребеҙгә лә сер түгел, иртәгә иртәнән һуң ер йөҙөндәге булған гына гонаһтарҙы бер төнгә йыя торған байрам яңы йыл үтәсәген. Был төндә халҡыбыҙҙы исрафтан башлап, эскелек, зина, үлтереш, хатта ширккә хәтлем барып етерлек бер гонаһ та урап үтмәйәсәк. Йыл һайын 1 ғинуар көндөә иртәнән башлап яңылыҡтарҙан илдең һуғыш булып үткән кеүек хәлен, кем ҡайҙа һуғышҡан, кем ҡайҙа туңып үлгән, ҡайҙа ниндәй авария, ҡайҙа ниндәй янғын сыҡҡан, бөтәһен дә күрһәтә башлайҙар. Бындай мәсхәрә байрам, тырнаҡ эсендә әлбиттә, беҙҙең мосолман халҡына ҡайҙан килеп эләккән һуң? Күп кенә кешеләр быны христиандарҙың байрамы тип әйтәләр. Әммә христиан ғалимдары был байрамды христиандарға мәжүси халыҡтарҙан килеп эләккән тип әйтәләр. Улар әйтеүенсә, был боронғо Рим халҡының үҙҙәре табынған ҡояш илаһы Янустың тыуған көнө. Январ айының исеме лә ошо Янус һүҙенән килеп сыҡҡан да инде. Әйҙәгеҙ, бер килеп терәлгәс, был байрамдың һәр бер символына, уларҙың нимәне аңлатҡанына, ҡайҙан килеп сыҡҡанына айырым туҡталып китәйек. Уларҙың иң беренсеһе, әлбиттә, һәр кемдең өйөндә иң түрҙән урын алыусы шыршы ағасы. Уны ни өсөн ултырталар һуң? Ул ағастың беҙгә, мосолмандарға ниндәй ҡағылышы бар? Ул беҙгә ҡайҙан килеп сыҡҡан, ҡайҙан килеп сығып, өйөбөҙҙөң иң түренә менеп ултырған һуң? Был ағас боронғо кельт халыҡтарында мәңгелек йәшәүсе символ булып һаналған. Яғни, йәйендә, ҡышында төҫ ташламайса, ҡаты һыуыҡтарға, йәйге селләләргә лә бирешмәйенсә, йәм-йәшел булып ҡалыусы илаһтың үҙенең ағасы. Уларҙың аңлауынса, табынған илаһтары ошо ағас төбөндә йәшәгән була. Шуға күрә лә был халыҡтар ҡышҡы селлә ваҡытында илаһтарының ризалығын алыу өсөн йыл һайын ошо ағас төбөнә йыйылыр булалар. Инде уның ризалығын алыу өсөн әлбиттә һәр халыҡ уға ҡорбан килтерер була. Ҡасандыр тәүге ваҡытта ҡорбанға кешене салыр булалар. Ваҡыт үтеү менән яйлап ҡына малға күсеп алалар. Шыршы төбөндә малды ҡорбанға килтергәндән һуң, уның ҡаны менән ағастың олонон буяйҙар. Инде эске ағзалары, эсәктәрен ботаҡтарға өрөлтөп элеп сығалар. Хәҙерге йолканы биҙәгән ойынсыҡтар, сынйырҙар, гирляндалар ошо ҡорбандың эсәктәренән башланғыс алала инде. Хәҙерге көндә берәү ҙә үҙенең малын сығарып һуйып, ағасҡа элеп эргәһендә өрөлөп йырҙап йөрөмәй бит инде. Шуға яйлап ҡына кешегә аҡыл ултырыу менән, тәүҙә ҡорбанға килтерелгән кешенең аҙаҡ малдың эске ағзалары, эсәктәре ошо йолка ойынсыҡтарына әүерелеп китә лә инде. Шулай ҙа был байрамдың иң сағыу персонажы ул Ҡыш бабай. Кем һуң ул Ҡыш бабай? Ул һыуыҡтар батшаһы. Шул уҡ боронғо кельт халҡының илаһы була. Ул әлбиттә хәҙерге Ҡыш бабай кеүек тоҡлап бүләктәр таратыусы түгел, киреһенсә ҡорбандар һалым йыйыусы. Уға йыл буйына һалым беҙҙеңсә хәйер-садаҡа була инде. Биргәндән һуң ошо йыл аҙағына биреп еткермәгән һалымдарынан ҡотолоу өсөн уға йыл һайын бер йәш ҡыҙҙы ҡорбанға килтерер булалар. Ҡышҡы һыуыҡта ҡыҙ баланы яланға сисендереп йолкаға бәйләп ултыртып китәләр. Иртәнсәк барып ҡараһалар, әгәр ҡыҙ үлгән булһа, тимәк илаһтары уны ҡабул итеп алған. Инде үлмәгән булһа, йәнәһе Ҡыш бабайға бүләк оҡшамаған тип, урынына икенсе ҡыҙҙы бәйләп ултырталар. Хәҙерге көндә мына ошо Ҡыш бабайға эйәреп йөрөүсе Ҡарһылыу ошо туңдырып үлтерелгән ҡыҙ баланың образы булып тора ла инде. Һуңға ҡарай был ҡырағай халыҡтар христиан динен ҡабул итә башлағас, дингә үҙҙәренең ошо йолаларын эйәртеп киләләр. Һәм сиркәү бер нисек тә уларҙы еңә алмай. Сөнки бөтөнләй тыйған хәлдә улар үҙҙәренең ата-бабаларынан ҡалған ҙур байрамдарынан баш тартып, тулыһынса христиансыға кереп китмәҫтәр ине. Шуға күрә лә диндән ситләтмәү өсөн тип сиркәү әһелдәре быларҙың байрамдарын тулыһынса бөтөрмәй, саҡ ҡына ваҡытын һәм исемен үҙгәртеп, Рождествоға әйләндереп алалар.
Шунан алып был байрам христиандардың Раштуа, ягъни Рождество байрамына әверелеп китә. Вакыт үтү менән хөкүмәткә коммунистлар, атеистлар менеп ултыралар. Улар менеп ултыргас, сиркәүләрне емереп, бүтән дини байрамдарды алып ташлай башлайлар. Һәм күпмедер вакыт был байрамдар онытылып тора. Әмма атеистлар арасында берәү торып, Павел Пастушев шикелле, революция хәтлем буржуйдар ел һайын матур итеп байрам итә торгайнылар. Безнең балалар уларның төрле төстә янган елкаларына, уның тирәләй бейеп уйнаган буржуй балаларына көнләшеп карап ултыра торгайнылар. Хәзерге көндә власть безнең кулда. Без нишләп үзебезнең балаларыбызга ундай байрам бүләк итә алмайбыз? Шулай итеп сыгыш яһай. Күп халыктар буның белән риза була. Һәм был байрам кире кайтарып алына. Ундан әлбәттә уның буга хәтлем хакланып килгән бүтә дини тамырлары алып ташлана. Һәм сак кына вакытын артка күсереп, исемен Рождествонан яңа елга әйләндереп алалар. Һәм шу коммунистлар үзгәрткән хәлдә ул безгә хәтлем килеп yetkән дә инде. Нимәгә мин буның барыһын да һезгә һөйләйм? Чөнки был байрамдың мусулмандарга бер нинди дә кагылышы юк икән, барыһы ла аңлаһын өчен. Әле карап киткәнсә, был байрам кашандыр мәҗүси халыктардыкы булган. Адактан христиандардыкына әйләнгән. Һуңгы буатта атеистлардыкына әверелеп китә. Хәзерге көндә вакытында мәчетләрне яндырып, емереп йөрүче атеистлар, коммунистлар бүтеп баралар бит инде. Әмма уларның ошы мәсхәрә кыланыштарын безнең халык һаман дәвам итеп маташа. Ул һезгә нимәгә кирәк ул? Индистар булдыгызмы әллә өйегезгә уларның агасын алып кайтып, етмәһә башына сатананың алтын мешле знагын, йондозын ултыртып куйырга. Ул бит ана шу мәҗүси халыктарның табыну әйбере. Ул һезгә нимәгә кирәк? Улайга киткәс, әйдәгез Рождество көненә өйгә христиандардың кересен, тәрехен индереп ултыртып куяйык. Айырмаһы юк та инде. Береһе елка инде мәҗүси халыктарның табыну әйбере, тәре христиандардыкы. Ысында икеһе лә бит бер үк максат менән эшләнгән. Тәрене күрһәк, кәфир дип сикәнеп киткән булабыз. Елканы ярты ай алдан ук хатып алып торып, өйгә алып кайтып ултыртып куябыз. Нимәһе менән артыграк һуң елка тәренән? Шуңа күрә мин гел генә әйтәм бит. Һәрбер халыктың ниндәй дингә караганын уның байрамдарына карап белергә була, айырырга була. Мәсәлән, Раштуа байрам итеп, Пасхала буялган йомыртка өләшеп йөрүсене күрһәк, был христиан икән тибез. Корбан байрамы көндә мәчеткә йылып, харык салып йөрүсене күрһәк, мусулман икәнен беләбез. Һине моны шайтан булып көйнеп, музыка тавышына елка тирәләй өрелеп йөрүсене без кем дип атарга тиешбез? Без гел генә башкортлар ата-бабаларыбыз дип авыз күпертәбез. Һинең олатайдарың ошылай итеп өргәнеңне күрһәп, баштукан атып китердәрне котосып. Мин әйтмәйм безнең олатайдар дип. Уларны коммунистлар баштарын бутап үткәндәр, революция хәтлем олатайдар. Ана шулар безнең ысын ата-бабаларыбыз. Әйдә һөйләйбез икән, үзебездә торайык. Ысынлап та ата-бабаларыбызга иярәйек. Ысын башкорт булайык. Тарихтан алып карайык. Улар бер кашында кәфирләрнең байрамын үткәреп йөрмәгәндәр. Улар бер кашында кыш бабай булып киенеп, хакалын күтәреп, астыннан арак эсеп, елка тирәләй өрелеп йөрмәгәндәр. Безнең бит үзебезнең культурабыз, үзебезнең байрамдарыбыз, үзебезнең милли йолаларыбыз, үзебезнең ныклы тарихыбыз бар. Нимәгә без вакытында шундай көчле халык, бай тарихлы халыктың тукымынан булган кешеләр, үзебез маймылдар, мартышкалар шикелле һәрбер алыган халыктың артынан кабатлап йөрүгә тиешбез. Уйлап карасак, ысында без генә шулай. Ел кайсы якка исә шул якка тәгәрәп тик йөрибез. Башка халыктар бит улай түгел. Бер кем дә христиан мул, иудей мул, Корбан байрамы көндә харык салып байрам итеп йөрмәй. Урада байрамы көндә мәчеттә бер бөртек тә сит халыкты күрмәссең. Без генә ул намысын югалткан халык шикелле уларның артыннан калмай сабып йөрибез. Оят. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям бер хәдисендә нимәти? Һез
Hiç şikhiz adашkan халыктардын артынан eğerip gitesek higiz. Hatta olar kesertke oyahına kirhelerde hizalardan артынан kerip gitesek higiz degen. Isında musulman halkı häzirgi günde kafirden bir niskte ayırıp olmay. Ma tedirenigini asıp qarayık, bu musulman avılı mı? Elle min bütünley druidlar, kilttar rahına barıp sıktım mı? Anlamazsın. Kisegine musulmandıkı bulgan avıldı, yazışniktar basıp algan mini. Бұл мұна тәдерінен қаранған көрінешкіне. Әйінді урамға сыққан, магазиндарға кірген бүтінлей екінші елге келіп сыққан көк. Әміна өзіміздің байрамдар, Құрбан байрамы, Ораза байрамдары күндері ауылда бірінде де өзгеріш көрмәссің. Халық үшін ол бүтінлей қадимгі үш күн. Yüzlerinde birinde de özgərіш yok. Qayılarından hıran hatta bilmeylerdi. Na oşundan özümüzді musulman tip nisik ayta alabız.